Үтүө кэһэнэн, күндү көрөөччүлэрбит, дьэ кэтэһиилээх, күүтүүлээх студиябар төннүү буолла. Этэргэ дылы таһырдьа хаардааҕар студияттан тахсан барбыппыт. Уонна сотору хаар түһэри чугаһаата, ол кэмҥэ дьэ студияҕа кэлэбит. Үтүө кэһэ буолан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги бүтүн нэдиэлэбин эмиэ саҕалыыбын. Уонна олоххо туһаннаах ыйытыыларга хоруйдары биэрэр, ырытар, ырытыһар биэриибит киэһэбитин саҕалыаҕын күндү көрөөччүлэр. Хайдары долгуйар эбиппин. Студия тахсыбата ырааппыт. Онуохаттан билигин бу күн бүгүн элбэх киһини ойуур баһаардара долгуталлар. Ойуур баһаардарын ааһан өссө дьон оттообут сайыҥны быһа көлөһүннэрин тохпут отторо уокка былдьанан ол уостан түспэккэ кэпсэл буолла. Ону таһынан балтынньыттан киирэр саҥа уларытыылары бу биһиги туох бар пособиебытыгар ылар хаччыбытыгар мир эрэ карталаах буоллахпытына ылабыт диэн сурах баар. Бу төһө оруннааҕый? Ону биһи хайдах барытын баттаһабытый? Ол туһунан ырытыахпыт. Уонна күнү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги эһиэхэ эрэ анаан сэдэх көстүү. Ол курдук биһиги Щепкин аатынан үрдүкү театральнай искусствоны үөрэтэр училищеҕа биһиги оҕолорбут үөрэнэ сылдьаллар. Онно быйыл сабыс-саҥа салайааччы ананна. Хомойуох иһин бары билэрбит курдук Клюев диэн народнай артыыс олохтон туораан билигин эмиэ народнай артыыс ананан салайааччы быһыытынан үлэлиир. Кини бүгүн биһиэхэ эрэ анаан, биһиги эрэ биэриибитигэр анаан дьэ эфиргэ тахсан кэпсээри Ох курдук оҥостон бэлэмнэн олорор. Онон күндү көрөөччүлэрбит быһа эфиргэ үлэлиибит. Иннигинэн аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 диэн WhatsApp-пыт нүмеригэр итиэнэ 4 2 38 97 диэн студия бар нүмергэ эрийэн кэлэҥҥит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Дьэ уонна биэриибитин саҕалыахха. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит ити арааһынай социальнай ситимнэргэ даҕаны араас порталларга да хоруйаларынан Талбан студияҕар төнүн эрэ диэччилэр элбэхтэр эбит. Студияҕа ахтыбыккытыгар эһиэхэ махтал. Ол курдук оттон ааспыт нэдиэлэҕэ биһиэхэ эмиэ олус элбэх үөрүүлээх түгэннэр буоллулар. Сонуннарбытын аттан кыратык оттон онуоха бары даҕаны көрө истэ сырыттахпыт буолуо. Ол курдук оттон 12 манна 12 улуустан үс куораттан 560-тан тахса маастар истэнньэҥ тахсан үлэлээтэ. Бу сүҥкэн улан үлэни үлэлээтилэр. Көрөргө курдук оттон бу маастардар олох этэргэ ылы хара көлөһөннөрүн тоҕон тураннар этилиилэринэн ситии быаны тиһэ-тиһэ кылынан быа оҥоро-оҥоролор бу ханна даҕаны суох моҕол ураһаны туттулар. Эппипи курдук оттон эриккэ моҕол ураһалар, туос ураһалар барыта аныгы технологияны туһаныллан оҥоһуллубут буоллахтарына бу баайаҕа турар моҕол ураһа олох туох даҕаны аныгы тоһох барыта былыргылыы илиинэн тигии буолар. Саха норуота сөбүлүүр ат сүрдүүлэрэ быйылгы дьылы түмүктээтилэр. Бары даҕаны эмиэ биһиги күөх кырааммыт нөҥүө дьиэҕитигэр олороҥҥут олох чугастан көрөн, ыалдьан, хаһытаан, ыһытаан сүүрэр аттары тон уруйдаабыт айхаллаабыт булуктаахыт. Ол курдук ипподромҥа буолбут сүүрдүүлэргэ сүрүн дерби бирииһин 2400 метр биэтэккэ Хаҥаластан Түмэн кыайда. Уонна бырабыыталыстыба харчытынан бириэмийэни ылла. Онон кыайыылаахтарга сөтөгүл эҕэрдэ. Бу маннык курдук ат сүрдүүтэ телевизорынан көстүүтүн элбэх киһи эмиэ сэҥээрбитин этэр. Итиэннэ чугастан тутан олорон көрөрбүт эмиэ үчүгэй диэн диэччилэр, көрөөччүлэрбит биһи ханаалары үллэстибиттэр биһи эмиэ олус үөрэбит. Алдаҥҥа Саха сиригэр аан бастакы виртуальнай кэнсиэр саалатын арыйдылар. Бырааһынньык күн олохтоохтор Мариинскай театр кэнсиэрин көрдүлэр. Уонна бу сааланы Саха сирин Судаарыстыбаннай филармонията арыйда. Онон бастакы виртуальнай театр кэнсиэр саалата бу Алдан куоратыгар буолан, арыллан, билигин онно дьэ кыраныыссата суох бары театрдар кэнсиэртэрин көрүөххэ сөп буолар. Уонна төрдүс сонунум Ньурба оройуонугар саҥа парка арыйдылар. Бу туһунан биһи сонуннарбытыгар даҕаны саҥа күн биэригэ даҕаны элбэхтэ кэпсээн турардаахпыт. Онон Ньурба паркатын көрөрбүт курдук оттон аныгы истиилгэ аныгы билиҥҥи мода истиилигэр сөп түбэһиннэрэн, сахалыы тыыны киллэрэн туран инник оҥоһуллубута олус үчүгэй. Дьэ уонна сүрүн темаҕа киириэххэ, ол курдук оттон билигин Илин Эҥэр улуустарыгар ордук чуолаан быйыл баһаар күүскэ туран бу күннэргэ буруо даҕаны били күн бүгүҥҥэ диэри ахсыбакка турар. Ааспыт нэдиэлэ чэппиэригэр биһиги биэриибитигэр Экология министиэристибэтиттэн онно отучча сыл устата бу баһаарга туруксуһууга үлэлээбит киһини кытта кэпсэтэн турардаахпыт. Онуоха кини этэринэн бу күһүҥҥү сылаас уһун күннэр эмиэ төрүөт буолаллар диэн бу баһаардар уостубаттарыгар диэн этэр. Онон дьон сайыны быһа хара көлөһөнүн тоҕон бэлэмнээбит отун уокка былдьаппыта ордук абалаах, ордук кыһылаах, эмиэ күүркэтэн суруйуулара баар суол. Онуоха дьэ туох көмө оҥоһулларый, үлэ хайдах барарый ол туһунан биһиги кэпсэтиэҕин диэн ыҥырабыт. Аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 WhatsApp нөмеригэр санааларгытын суруйаарыҥ, төлөпүөммүн тутабын. Билигин мин икки улууһу быһа холбуубун. Тало 2 диэн кодунан тахсан 4 2 4 9 9 7. Ити нүөмэргэ диэн билетинэр, иһитиннэрэр ситимнэргэ Уус Алдан улууһугар турбут баһаары умуллардылар диэн суруйаллар. Оттон билигин Таатта улууһун баһылыга Михаил Михайлович Соров. Михаил Михайлович, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн, Олег. Саҥабыт иһиллэр эбит үчүгэй. Манна телевизорга миэхэ холбоон эрэй. Кыайыылаах буолбуккун өссө төгүл эҕэрдэ. Махтал, улахан махтал. Дьэ уонна билигин оттон бу хаамай быһаарыылаах кэмнэр тураллар, онон биирдии-биирдии билигин улууспутугар үлэ хайдах барарын ырытыһыахха, онуоха бүтэһик күннэргэ ити сытыы барар, сытыы баһаар барда диэн ити Таатту. Улууска бүтүннүүтэ улуус араас кэмэйдээх. Онтон 19-а туох опыта диэн өрүс Алдан уҥуор, Амма уҥуор буолаһыртылар. Ол учалда зона контроля диэн ол онно биһиги муниципальный тэриллиилэр умулларынан дьарыктаммаппыт бэтэрээт түөр буолбуттарга үлэ барда. Бүгүн күн бүгүн холобур күн бүгүн Чөркөөх кыйы гениттэн хаалаатахха, кыйы гениттэн хаалаатахха, кыйы генигэр дээх киэҥ сир умайан ыаллыы сытар Өктөөбүрүскэй нэһилиэк Чөркөөх сэлиэнньэтин территориятыгар киирбитэ. Манна буоллаҕына дьоннор бэйэлэрэ оттон дьон нэһилиэнньэ мобилизацияланан тахсаннар техникалаах, булууктаах, трактордаах, белорустаах, бодобуостаах тахсаннар хас да күн үлэлээтилэр. Манна нэһилиэнньэ туохтар, хаһаайкалар диэххэ, Вот, дьахталлары бэйэлэрэ кытта ыҥырыы баар хомуйан, ас хомуйан эмиэ күүс-көмө буоллулар. Улуус өттүттэн эмиэ аһылыгынан, иин көрүшэйинэн көмө буолла. Билигин бу бу кыйы Чөркөөх баһаара туох бэҕэһээ эмиэ үчүгэй баардах түспүтэ. Балачча тапта, биһиги ол баһаарга сырыттахпытына хааланан баран бөлүүн эмиэ бурдук киикэрэлээн түһэн билигин баһылыктары кытары кэпсэтэ олоробут, баһылыктары кэпсэтэ кэпсэтэ олоробут, маныы сылдьабыт дииллэр бу Кыайыы Чөркөөх баһаарын. Дэбдиргэ гиэнигэр Дэбдиргэ гиэнигэр былаана баһаар ардах табыыта кыра, ардах табыыта кыра, ол гына инньэнэн Нимиидэ диэн үрэххэ бу хаҕаламмыта. Нимиидэ диэн үрэххэ хаҕаланан билигин хоту хоту өттүгэр баран эрэр диэн икки ДТ-75 трактор хоту өттүгэр хорута бардылар. Хоту өттүгэр хорута бардылар. Бу баһаары Дэбдиргэ гиэнин бурдук эттэххэ ликвидацияланна диэн этэр кыах суох бурдук көрөн туран. Онон уонна туох аһары кураан буолан умуллубут да сир сотору буолан баран Көдьөр да? Көрдүгэннээн тахсан барар эпти. Ити лабыкта, ити муох, ити силистэр аннылара кырдык эмэ тыал үрдэ даҕаны тахсан нөҥүөлээн минерализованнай зона нөҥүө, ол аата уматыллыбыт сир нөҥүө таххан хаттаан көдьүүттэлииллэр. Ол онон үрдээх куһаҕан били кураан буолан онон барыта билигин кырдьык итиэн этэрин курдук дьоннор уһун айыны быһа оттообут отторо отторо билиҥҥи дааннайынан 504 тонна умайда диэн нэһилиэктэр дааннайдара баар. Ону таһынан тыһыынчаттан тахха тоннаны өрүһүйдүлэр бэйэлэрэ бу оттоох дьоннор, бааһынай хаһаайыстыбалар, кэтэхтэр, СПК-лар тыһыынчаттан тахса тоннаны өрүһүйдүлэр. Ол гынан баран тыалыран бардаҕына хайдах да киһи атаҕын успейдаан оһуоба улахан охсуу Игидэй нэһилиэгэр буолла. Игидэй нэһилиэгэр 267 тонна умайда. Ити барыта хаартыска материаллаах хамыһыйанан баран көрөннөр инник сыыппара таҕыста. Итиннэ Тыараһаҕа 195 тонна диэн бу кыйыга умайда. Ити икки улахан нэһилиэк ордук эмсэҕэлээтэ. Итиннэ улуус хайдах көмөлөһөр санаалааххытый отторо умайбыт дьоҥҥо, хаһайыстыбаларга? Аха, итиннэ то биһи бу билигин бэйэбит көрүүчэйинэн көмөлөһө олоробут, итиннэ Минсельхоһу кытары көмөлөһөбүт. Оттон Ил Дархан Ил Дархан этэн турар бу айылҕа иэдээнин кытары дьоммутун бэйэлэрин эрэ хаалларыахпыт суоҕа диэн правительствоҕа хордох биэрбитэ. Онон күн аайы правительство председателин бастакы солбуйааччы Колодезников Алексей Зосимович мунньахтыыр. Хасын эмиэ Минсельхоһу кытары сүбэ мунньах, мунньах буолар тугунан ВК-һынан. Онон улуус улуус биһиги холобур перевозкатыгар игинигэр үппүтүн хаччыбытын булунаммыт көмөлөһөр көмөлөһөр наада уонна атыытыгар. Онон эстэхтэринэ балаһыанньа өссө уустугурар. Оннук. Михаил Михайлович, көрөөччүлэр ити элбэх киһитэн эрэр. Сөп, ону баһарын кэбиһэххэ эрэ оттор умайыыларыгар, опсена ити дьон баһар туруутун төрүөтүгэр буруйдаахтар билиннилэр дуо диэн ыйыталлар. Хомойуох иһин, билигин ким даҕаны биллэ илик, ол гынан баран мин ити ОНД, ОНД сотруднигын кытары кэпсэппиппин уголовнай дьыала тэриллэр диэбитэ. Бу луга бу надзорнай органтар үлэлэһэ дьыллар. Улахан хоромньулар таҕыстылар. Онуттан ити холобур нэһилиэктэр баһылыктара надзорнай орган. Билигин Николай Хиповичка холбонуохха Николай Хипович, дьэ Амма улууһугар балаһыанньаҕыт хайдаҕый онуттан ник курдук хаһайыстыбалар эмсэҕэлээһиннэрэ диэн Ол аата өрүс уҥуор Куолума диэн сиртэн саҕаланан Соморсун, Мээндиги, Абаҕа өттүгэр ходуһаларга киирдэ баһар. Ол ходуһаларга биһиэхэ 3600 тонна ити оттор турар сирдэрин барытын кытыытын барытын хорутан кыратык уоттаан турар. Ону бу нэһилиэктэр бригадалар таханнар хонтуруоллуу сылдьаллар. Ардаххыт хайдаҕый ардах Көмө өттүгэр эмиэ көмө өттүгэр эмиэ бэйэбит манна кычыыстааммыт ити ГСМ өттүнэн продукта өттүнэн көмөлөстүбүт. Инникитин ити тыа хаһаайыстыба министерство Ардах түһүтэ Николай Архипович. Ардах түһэр да уонна баһарым иһин көмөлөһөр буол ардах түһэр. Билигин тохтоон турар. А, билигин тохтоон турар диye. Аха. Михаил Михайлович, ити эн этэн аһарбытыҥ дии, хаһайыттар, хаһайкалар ас-үөл өттүнэн көмөл Мин ити баһардарга барытыгар сылдьабын. Арай чөркөөхтөр ол ас астата диэн кырдьык үрдээх элбэх киһи таххыбыта үс биригээдэнэн онно онно сыртаха үс түөрт дьахтар ас астыы сылдьар этэ. Только ол күдьэх тутан ыйын уокка буолбакка эрэ ас астааһыныгар бааллар этэ чөркөөххө. Ол бэйэлэрэ баҕа өттүлэринэн кэргэттэригэр, уолаттарыгар, аҕаларыгар көмөлөһө таххыбыт кэрэ аҥардар. А так ол тахын наһабаас диэн биһиэхэ суох. Сөп. Оттон быһаатыгыт то оттору хас тонна оту быһаатыбыт диэн аҕыккытын хөбүй? От от быһаан оттон уот күһүҥҥү уот тураатын кытары хаҕаламмыта билигиҥҥи даанайынан нэһилиэктэр этэллэринэн 1300-тэн тахха тоннабытын быыһаатыбыт, үксүн таһаардыбыт, үксүн былаана ити кыдьы хорутан баран хорутан баран бурдук чэ уматан апашка диэн ааттылар. Онон били уот кэлбэтин курдук гына оҥороммут балтараа тыһыынча кэриҥэ оппутун ити уот турбут сирдэригэр инник өрүһүйдүбүт. Николай Филиппович, эн көрдөххүнэ холобура ити билигин элбэх киһи өттөһүттэн сылтаан ити өттөһүнэ бобуу диэн оҥоһуллар эбит. Онон эһиги өттөһүнү кытта хайдах охсуһаҕытый? Кимнээх ыыталларый, ким ким манна эппиэттиирий? Эһиги улускутугар. Ити баһаардарга тобу эмис киэнигэр өттөһүнтэн барбыт. Онно административное дело тэриллэн штрафтаммыта, ол буруйдаах киһи. Уонна да барыларыгар сэрэтэбит, өттөөһүн олох ыытыман диэн, билигин олох барыта тиэтэрин курдук кууран хатан турар. Уонна сэтиэнэх боҕо бу тыанан даҕаны, ходуһаларынан даҕаны үрдээх элбэх. Онон кутталлаах диэн то барылары сэрэтэ олоробут. Оччолохтон нэһилиэнньэ эмиэ мулларыыга көмөлөһө дьар билигин. Билигин ити этэрин курдук 197 киһи үлэлээтэ. Билигин бүгүҥҥү туругунан локализация быдан намтаата. Онно бу баһаар границалара уже уохтар. Иннигинэн иһиддьэ бу тыатын иһигэр кырдык көрдүгэнни иһитэр хонтуруоллуох дьаллар. Сөп, Николай Архипович, Михаил Михайлович, бүгүн биһиэхэ үлэҕиттэн быыс булаҥҥыт бээскэ тахсан маннык иһитиннэрии оҥорбуккутугар махтанабыт. Онуттан баһаардар хайан да муллан, тахаарбыт түһэрэ чугаһаата, онон үлэ хайаан да түмүктээх буолары баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит билигин дьэ кылгас тохтобул кэнниттэн бу оттором саҕалаабы хаһайыстыбаларга, кэтэх хаһайыстыбаларга көмө хайдах оҥоһуллуоҕа итиэннэ өттөөһүнү хайдах гыныахпытый? Онуоха тыа хаһайыстыбатын министерствотын министрин холбояччыта биһиги студиябытыгар кэлэн олорор. Кинини кытта кэпсэтиэхпит кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Да. Рекламаны еген хайа хатаң. Хас мүнөтэ перебордаатыбытый ким? Аха, билигин 2 мүнөтэ санараттан кырытык ылыахпыт. Мүнүүтэтин этин иһэриҥ эрэ. Манныктары гын ыытымыахха наада. Просто рекламалары ыыталаан. Балары ыытыман. Семен Иванович кэллэ да? Дороба. Ол дик. Манна, манна киирэ. Олор, олор, олор. Чахчы да кыстык буолар кэмигэр бу баһаардар элбэх хорумньуну таһааран үгүс устуктары үөскэттэ. Онуоха дьэ биһи хайдах буолабытый, көмө хайтан кэлэрий? Ол туһунан сиһилии кэпсэтиэххэ. Күндү көрөөччүлэрбит 8914 279 сүрбэккэ 62 диэн WhatsApp нүмерин санатабыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Николай Степанович Афанасьев ыалдьытты. Пожалуйста. Николай Степанович. Маннык гыныахха. Пожалуйста, олорно кэбис. Дьэ, чааһа бүттэ. Үлэттэн быс булан кэлбиккэр махтал. Бастан Николай Степанович. Ити баһылыктар кэпсээннэрин иһиттибит. Кырдьык, ордук чуолаан Антон Илин эҥэр улуустара быйыл хайдар улаханнык эмсэҕэлээбит курдуктар. Осен республика үрдүнэн баһартан от эмсэҕэлээһинин хайдах ааҕан олороҕут? Биһиги сыл аайы онтон итинник туора стихия эмиэ буолар ууга, окко, уу курааҥҥа ыллар тыа хаһаайыстыбата ол курдук быйыл республика үрдүнэн 9 оройуоҥҥа итинник эмсэҕэлээһин таҕыста. Биир улахан оройуоммут Эбээн Бытантай улууһа сайыҥҥы өттүгэр умайбыт аһааскыттан саҕалаан, ону отторугар оттулларыгар киинэр онно билигин күчүмэҕэ көстүбүттэр, онтон бу күһүҥҥү баһаардар бу итии этиллибитин курдук аҕыс инниҥэр улуустарыгар Намҥа буоллулар. Онон барытын аахтахпытына аҕыс улуус. Тоҕус улуус барыта. Тоҕус улуус. Билигин ааҕан көрөбүтүнэн 2666 тонна отумайда диэн аактан аактаатыбыт. Ол быһыытынан онтон биһитинниктэргэ түбэһэрбитин эрдэ иһин биир хайдарынан дьаһал таһаарыныахтаахпыт диэн республика правительствотын дьаһала таххан турар 109 нүөмэрдээх ол быһыытынан итинник эмсэҕэлээбит оройуоттар биһиэхэ биллэриэхтээхтэр. Бастаан туран иккиһинэн иккиһинэн булааны ол эмсэҕэлээбиттэрин ускуттарын возместигинэр буоллахтарына онно сөптөөх документация барыахта. Уот умайбыт буоллаҕына от умайбыт буоллаҕына уот ханна турбутай хаһаайына кимий төһө объемнаах умайда төһө расстояниелааҕый диэн барыта ыйыллар. Ол быһыытынан. Ону баһылыктар биэрэллэр. Ону баһылыктар ити бүгүн биһи коллегаларбыт ити Амма даҕаны Таатта улууһун баһылыктара билэн олороллор. Ити эттин Николай Степанович, ханнык баар стихияҕа халаайы буолар диэн уу буолбатахпа уот. Оччоҕуна ол ата эһиги итиннэ үп-харчы көрүллэн турар буолла диye оннук буолар түгэни. Биһи оннукка анаан диэн ол правительство дьаһал эрдэттэн тахсар. Уонна ол үбүт харчытын били бюджет көрөн турбаппыт төһө таххыахтааҕын. Онон буллаҕына онно олоҕороммут бу төһө стихия хайдах таххыбыттан дополнительный средствоанан бэйэбит бюджеттан республика правительствотыттан оннук хаччы көрдөөмүт онтон возмещение оҥоробут. Үбүнэн хаччына көмөлөбүт. Ото быйылгы былаан хайдах этэй? Төһө этэй от? Оттоһун 471 тонна от былааннаах этибит, онтон 499 тонна, тыһыынча тонна барыта. Ол это 95 бырыһыан диинэн туолбута. Оны быйылгы оппут дьиҥинэн хаачыстыбалаабыт. Ардах кидиэппиттэрин курдук уох этэ. Ориоттар кураан кэмҥэ оттообуттар, онон оны былырыыҥҥы оккур оттообут этибит, онон быйылгы дьылга хайдах үчүгэйдик кыстыахпыт диэн былааннаах олорбут. Онтон ити ити быһылааннар буолан хааллар. Оччоҕуна олох былаантан олох аҕай атахтааһын наһаа хуох эбит да оннук көрдөххө. Хуоту кыстыгар астаан кэлэр биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьоннор билэбит. Ол курдук быйыл алтынньы иһирдэ кураан буолаары турар. Инньэ гынан бүгүн сүөһү аһылыкка киирэн хаалла. Онон били идэһэ ноябрь ортото хааланар буолла. Ону халлы погода көрдөрүнэн барыта кылаастык турар халлаан. Ол ата сүөһү иһин биир аһылыкка киирэр иһин биир аһата тураллар. Онон буоллаҕына аһатар биэрэми туһаан биир. Аны буолла быйылгы дьылга ити коллегаларым эмиэ үчүгэйдик бары билэн олороллор. Туох буолар курдук сылгы хаһыыта суох быйыл иҥэргэ. Биһи сылгыбыт Саха Республикатын сылгытын биэһин бырыһына бу биэс илин эҥээр оройуонугар турар. Так, онон улахан элбэх сылгы тоҕуоруспут улуустара. Онно кураан буоллаҕына сылгы эрдэ аһылыкка киириэҕэ, онон биһи билигин эмэ ааҕынан көрөбүт сылгы аһылыкка киирдэҕинэ төһө уонна сылгы киирдэҕинэ элбэхтик аһыыр, уонна тымныыга элбэхтик аһатыахтара, элбэҕи киллэриннэр. Баҕар сыһарын буолуо Николай Степанович, итиэн эттиҥ де холобура аһылыкка киирэ илик диэн дии. Кырдьык киирэ илик. Билигин халлаан халаас турар, ынахтар сылгылар мэччиһэ дьыллар. Төттөрүтүн хайда эрэ кыстыкка от хаалыыта үчүгэй буолуо диэки. Ой, итинник буолбат, тоҕо этэ иһин биир билигин түүҥҥү өттөр тымныйан эрэр. Онон иһин биир сүөһүнү чуга чуга субай сүөһүнү даҕаны, улахан сүөһүнү даҕаны бюджеттэр киллэрэннэр онно билигин үүттэрин туттара сылдьаллар. Үүт туттарааччылар билигин аһаттахтарын үүттэрин туттараллар. Уонна күһүҥҥү өттүгэр сүөһүнү хин биир аһаттахха үчүгэйдик упитанна киирдэҕинэ кини күһүн үчүгэйдик кыстыахтаах, онон хаһаайыттар бары билигин хин биир сүөһүлэрин аһаллар. Арбаньа диэн истибитим аха. Үт качествотын түһэрбэк гына хатабыт диэн бар этэ. От ити сүөһү аһылыгын таһынан тыа хаһайыстыбатын атын тутуулара буоллун туох эмит эмсэҕэлээтэ да ити уоттан диэн алахта. Элбэх канибаза уонна бучуттар үтэннэр умайдылар. Канибазалар Канибазалар умайдылар. Биһи гран ылбыт дьоннор биир таатталууһугар гранта получатель бит икки сыллаата үчүгэйкээн база туттубут умайан хааллах. Оннук оннунтан билигин сүөһүн сылгыны барытын таһаарбыттар, онон сүөһү сылгы суох. Ону ити канибазалар өттөрүм саҕалаһан хайан баар биһиэхэ. Аны чоҕу билин көмөҕө киириэххэ. Дьэ ити итинник холобур эмсэҕэлээбит хаһаайыстыбалар кэтэх да хаһаайыстыба буоллун, осенын бу тэрээһиннэх хаһаайыстыбаларга даҕаны көмө хайдах оҥоһуллуой? Көмөҕө диэн онтон билигин ити эппитим курдук ол баар постановление олоҕураммыт заявкалары ыла олоробут уонна бэйэбит Минсельхозка правительствоҕа Ил Дархан дьаһалынан хаччыбытын бэлэмнэнэбит, ол эбэтэр хаалбыт астаатах хаччыларбытыттан, эбэтэр ханнары освою гына хаччыларбыттан түмэммит үп-хаччы булун олорор билигин. Примерно уонча миллиону булдубут. Ол онно буоллаҕына ити эппитим курдук 2 6 6 тонна оту билигин атыытыгар эрэ Оту атыылаһарга көмө быһыытынан биэрэбит. Онтон Ити республика бюджета. Республика бюджет. Онтон маны таһынан тугу кыһыҥҥы өттүгэр тиийиэхтэрин наада буолуо. Билигин ити Амма улууһа Николай Архиповичтаах билигин Бүлүү улууһун кытта холу Бүлүүлэр кытта кэпсээн олороллор. Ньурба, Сунтаарга тиийэ. Тиэм буола километринэн ыллахха 100 тыһыынчаттан тахха километрдээхиртэн от аҕалыахтаахтар. Ол ороскуотун бу кэлэр сыллаах бюджекка эмэ ууран олоробут, онтон таһар үлэтин барытын таһыахпыт. Онон Чэ бэҕэт үбүлээн Да, биһи үбүлээммит улуустарга эмиэ хаччы ыытабыт, улуустар бэрээдэктэрин оҥорон бараннар отторун тастарыахтаахтар. Ото кэтэх хаһайыстыбаларга хайда именно? Кэтэхтэргэ эмиэ то этахха биһи кими даҕаны туора туппаппыт. Кэтэх дьону даҕаны, хаһайыстыбалары даҕаны барыларын тэҥҥэ тутаммыт таһабыт. Ити кэпсэтиибит саҕалыытыгар эппитин дьэ эбээн бытантайдарга эмиэ улахан эмсэҕэлээһин. Онно көмөччөҕүнэ эмиэ мантан барыыта тиэйити таһыыта эмиэ иһини Эбээн бытантайдарга хайаан да көмөлөһүөхтээхтэрбит бу улуус хоту уустук условия билигин олороллор. Уонна саха сылгыта саха наҕа тоҕуоруйан турар иһирэ. Онон бу бу улууска көмөлөһүөхпүт диэн былааннаахпыт. Николай Степанович, бу манна элбэх ити ааспыт тибиирилэр битиэн хуруйаллар этэ, бу билигин даҕаны элбэх барыта өттөөһүнтэн өттөөһүнү бобууттан диэн хуруллар. Дьэннээн бэйэҥ идэлээх киһи быһыытынан тугу этиэҥ этэй? Мин өртөөһүнү туһунан 95 сыллаах халлыы Саха Республикатын сокуонна аатыбыт. Ол сокуон илии кэмигэр холобур өртөөһүнтэн баһаартан бу элбэх баһаар буолла диэн онно статистика да көрдөрбөт этэ. Бу бобуу хаайыы кэнниттэн ойуур баһаара элбээтэ холобур. Итинэн эмиэ бигэргэтэҕин? Мин бигэргэтэбин. Ону онон буоллаҕына ону буоллаҕына ити сылгыһыттар даҕаны хиргэ да сылдьар дьоннор өртөөһүнү хааска өттүгэр элбэхтик ыытан кэллэхтэрэ дии. Ол иһин буолаттан биһиги федеральный закон тахыбытын эмиэ ыллыбыт даҕаны тохтотон кэбиһэр онно бырааппыт суох билигин правовой государство олорут биир. Онон буоллаҕына маннык диэн кэпсэтии таххыбыта үс сыллааҕыта өссө Якутскай тыа хаһаайыстыбатын научнай институтун Айаал Иван Степанов дьаһайалардоҕуна бу манна сүбэлэһии таххыбыта. Уонна туох уонна научный үлэтин оҥоруохха диэн. Хаҥалас улууһугар ону хаҕалаабыппыт, биһиги заказчик быһыытынан хаччы төлөөбүппүт. Ону үһүс сылын быйыл ноябрьга отчуоттуохтаахтар. Сыл аайы биһиэхэ отчуоттууллар. Ол көрдөрөрүнэн туох диэн өртөөһүн саха иһигэр туһалааҕын эрэ туһунан. Этэллэр. Үөн-көйүүргэ даҕаны куһаҕан үөннэр өлөрөллөрүгэр, паразиттар өлөллөрүгэр маатаны от үүнүүтүгэр диэн. Ону пойменнэр диэн арыы иһигэр биирэ-биирэ буоллаҕына тыа иһигэр диэн. Икки иһиринэн оннук тугу научнай үлэни саҕалаабыппыт үс сыллааҕыта. Онтуйбут бу быйыл түмүктэнэр. Онтон биһи ол саҕалаабыппыт мээнэ буолбатах федеральнай закоҥҥа этии киллэриэхтээх. Бу вечная мерзлота иһигэр Саха сиригэр чуолаан холобур бу өртөөһүн тэрээһиннээхтик ыыттахха туһалаан эрэ сөп диэн документ оҥоруохтаахпыт. Онно бэлэмнэнэммит үлэлиибит. Оччоҕуна ол документ оҥоһуллан федеральнай таһымҥа тахсан көмүскэннэҕинэ өртөөһүн көҥүллэниэн Федеральный научный институт бэйэтин оҥорбут сокуону туга буолла, туга буола буолла дии. Научный Чэ биһи ити көрөөччү мөһүрүүтүнэн эттэххэ холобура биһи бэйэбит уратыбыт, айылҕабыт уратытынан диэн курдук. Оннук биһи оттон ити өртөөһүнү ол биһи государственный служащийдар билигин өртөөһүн сокуонугар олоҕуран өртөөһүнү боборго бэйэбит сурук ыыта олорбут. Өртөөһүннэри ыытымаҥ диэн. Уонна күһүҥҥү өттүгэр даҕаны, ааскы өттүгэр бу Туох арыы сирдэргэ өртөөһүннэр бараллар дигин. Өрүс арыытыгар ханна да барбаппыт тыата буолтуга оҕонно хин биир өртөөннөҕүнэ хин биир ходуһа от качествота тупсарын бары билэр буоллахпыт. Но ити хин биир биһиги бу мин совхозка эмиэ бэйэбит туспа үлэһиттэрдээхпит ону кытта бу күһүҥҥү баһаардар ото ыыппакка диэн сурук баларга бэйэбит хаһаайыстыбабытыгар бобуу хаайыы кытаанаҕа. Оннук билигин күһүн куран турар кэми булар булан кураан буолбут кэмигэр кутталлах. Манна бүтэһик ыйтын ыйтын кэбиэххэр эмиэ интэриэһинэй ыйытыы Ити биһиги холобур итиэн сыыппараларга эттэххинэ умайбыт күдөпчүлүнү умайбыт оттору көрөр буллахпыт дии. Онтон биһи оппут баһаарга буруо сыта бөҕөнү иҥэриннэ, буруо сыттаах оту сүөһүлэр кыһын сиэбэттэр дииллэр. 6 тыһыынча хоккобой состорун аҕалтар буппут кэннэ сиэбэтэхтэринэ чоокко барабыт, биһиэхэ компенсация оҥоһуллуо дуо диэн. Ити мин интэриэһинэй ыйытыы. Итинник боппуруостар бааллар уонна туох диэн холобур ити билигин Таатта улууһугар ити баһылык этте диэн Михаил Михайлович Суворов биһи такка диэппит ааспыкка ону буоллаҕына туохтаатылар дьоннор бэйэлэрэ быһаатылар ити орускуот орускуот боҕуну көрөннөр холобур чэ ити туохтамматах иккис категориялаах баһаар холобур ким да умуруорбат бэйэтэ сылдьар буоллаҕа потому что нэһилиэнньэҕэ уһаабат диэн окумма биһиги сылгыбытыгар бэһи оттуур дьоммутугар суоһур буллаа дии онно буоллаҕына ити биһи дьоммут тахханнар бэйэлэрэ умуруордулар Ороскуотун барытын бэйэлэрэ ылынан тураннар. Потому что отторо турбаттыгар. Ону ону даже тиэйдилэр билигин барытын. Ону улуустар баһылыктара улахан махтал билигин ити көстүбүт да баһылыктар Чурапчы улууһугар дьиэппит бары биир киһи туора турбакка күүскэ үлэлии сылдьаллар. Нэһилиэк баһылыктара, улуус баһылыктара миэстэтигэр дьон нэһилиэнньэ күүскэ үлэлиир. Оттичи бааза умайбыт игин буоллаҕына инне хайдах буоларый? Канивазалар эмиэ туохтаах буолуот аактаналлар. Ол боппуруоһун өссө биһи туохтуур иппит, ырытыахтаахпыт, потому что канивазалар оччоко киирбиттэр бу. Бэйэлэрэ эмиэ биһиэхэ грантовый федеральный хаччынан тутуллубуттар, манна эмиэ кэпсэтиилэр барыахтара кэлин. Николай Степанович, манна көрөөччүбүт суруйар үс сыллаах үлэҕэ түмүктэнэн өттөһөн көҥүллэнэригэр баҕарабыт дииллэр. Онон кырдьык ити баҕа санаам мин кыттыһабын. Николай Степанович, бүгүн кэлэн ыдьытабыккар махтанабыт. Кырдьык ити туох баар көмө оҥоһуллар уонна умайбыт отторго ити көмө оҥоһуллар диэн эрдэттэн хаччы көрүлүбүттэн хадери эрэх дур хананным. Биһиги республикабыт Ил Дархана правительство хаһан да туора турбатаҕа. Вопростарга кыһалҕалаах күннэрэ көмөлөһөн кэлбиппит. Онон дьон ону билэллэр. Ол иһин билигин эрэх тура хананыахтарын наада. Били бу күннэргэ улуус баһылыктарын кытта минсельхоз үлэлии олоробут. Хасын эмиэ мунньахтыыбыт, онно детально барытын ырытаммыт дьоҥҥо тиийимтиэ гына информацияны ыытабыт. Дьонон үлэ хайаан да түмүктээх буолун диэх онон махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук оттон кырдьык эрэх тура ханаа үөскүүр бу маннык курдук тиһиктээх үлэ биир кэлимник сайдан бардаҕына туох баар хорумньу ааҕыллан ночооттон тахсыы баар буолуоҕа. Билигин биһиги кылгас тохтобул кэнниттэн дьэ пособиебытын биһиги мир эрэ карталаах буолахпытына ылабыт диэтилэр. Бу алтынньыттан диэн ол гынан баран биһиги биир чаас анараа өттүтүгэр сабыс саҥа сонун тутан турабыт. Ону кылгас реклама кэнниттэн көрсө кэпсиэхпит. А, О, У. Ага, махтал Николай Семенович. Россияҕа уонна республикаҕа бары социальнай төлөбүрдэри мир эрэ карталаах буоллахтарына түһэрэр буолуохтара. Маннык дьаһалы дойду премьер-министрэ Михаил Мишустин таһааран турардаах. Бу туһунан балаҕан ыйын бүтүүтэ билиннэ. Уларыйыылар бу пандемиянан сиэттэрэн оттон эрдэттэн бэлэмнэнии үлэтэ хайдах эрэ атахтаммыт. Онуоха аҕыйах күн хаалбытыгар социальнай төлөбүрү ылар нэһилиэнньэ төһө бэлэмнээҕий итиэннэ сабаҕалаан көһөрүү үлэтин уһатары былаанныыллар эбит. Ол туһунан биһиги билигин кэпсэтиэххэ, пособиены оттон бары даҕаны үксүбүт ылар буолуохтаах, пенсияттан саҕалаан оҕо хаччытыгар тиийэ. Онуоха бу мир картабыт суох буоллаах хайдах буолабыт? Билигин алтынньы маҥнай күнүгэр диэри биһиги оҥотторботох буоллахпытына ылабыт ту суох ту ити ити элбэх киһини долгутар буолуохтаах уонна оттон биһиги сүрүн ыйытыыбыт эн мир карталааххын дуо диэн. Онон ити ыйытыыга көрөөччүбүт санааҕын үллэһин биһиги WhatsApp нүмеригэр суруйар диэн ыҥырабыт. Дьэ уоннаттан билигин биһиги бу туһунан сиһилии кэпсэтээрибит. Студияҕа нэһилиэнньэ тоҕоостоох боппуруостарыгар хоруйдууругар Дьокуускай куорат нэһилиэнньэ көмүскэлигэр управлениетын салайааччыта Семен Иванович Матвеевы ыҥырдыбыт. Баһаалыста Семен Иванович студия кириэххэ. Түгэһэн. Дети Семенович, биһи бастатан туран өрүлэ хонуммутуттан хаҕылыбыт ту, кыратык кэпсэтии чааһыгар этэбит ту. Я пахар булах. Сеп, этен күйэххэ диһаныбын сеп. Билэн турар чалтинни маҥнайгы күнүттэн диэн хаддара соһуччута да бэртэтэ, дьон улаханнык бэлэмэ да хуоҕата бу мир диэн картаны хоро-хорохто билбэккэ көрбөккө да сылдьар кэмнэр этэ. Онуоха билигин бу биир час нара түр хаҥа хонун кэлэ. Ол ону иһиннэр эрэ хайдаҕый? Антон бастатан диэн туохтан хаҕалыамыта да ити 161 номердаах федеральный хокуон бар национальной платежной системе Российской Федерации диэн. Ол хокуоҥҥа олоҕуран онтон бу үлэ барбыта дигинэ икки сыл буолла да. Мир картаҕа көһүү. Онон буоллаҕына биһи клиеннарбыт дигинэ билэллэр этэ. Только просто маннык ыксаабаккалар бу до последнего тенигина сылдьаннар көспөккө олорбуттара да. Онон бу Бастатан туран бу сыл от ыйын бастакы күнүгэр диэри бааннар эмиэ көһөрүөхпүт диэбиттэрэ, уже последний срок диэбиттэрэ. Только бу пандемиянан сибээстээннэр бу срогу эмиэ көһөрөн биэрбиттэрэ алтынньы бастакы күнүгэр диэри. Онтон буоллаҕына бу алтынньы бастакы күнүгэр бу балаҕан ыйын бүтээр турдаҕына эмиэ соһуччу хоостукта эмискэ маннык этэннэр бу уже алтынньы бастакы күнүгэр последний срок. Бу күҥҥэ диэри иһи мир карта көспөтөх буоллаххытына иһи хаччыгыт даже төннөн кэлиэн сөп диэн возврат буолуон сөп возврат буолуон сөп диэн. Бу биһи да министерствобытыгар, бу биһи управлениеларбытыгар улуустарга даҕаны, куоракка даҕаны та атын арис соһуччу соҕусунун буолбута. Ол иһин буоллаҕына онтон манна онтон иһин үлэ бара турар диэххэ наада. Уонна онтон бу биһи управление управление социальной защиты населения города Якутска күн аайы бүгүн үс сүүстэн тахха заявление киирэ турар. Бу кэнники нэдиэлэҕэ, бу уонча күн иһигэр күн аайы 300-400 бу кэнники күннэргэ өссө элбээн биэрдэ. Эп онон бу үчүгэй сонун диир буоллахха бу бүгүн сарсыарда интернет нөгүөдэ бу социальнай сеттерге тарҕаммыт этэ. Российский национальный банк бэйэтин хонунун таһарбыт этэ. Бу срогу буоллаҕына алтынньы бастакы күнүгэр буолбакка бу сыл бүтэр дөрө диэн. Ол аата до 31 декабря 2020 года уһатан биэрэргэ диэн. Аха, ити ахсынньы 31 күнүгэр диэри диэн уһатыллыбыта биллэн турар үчүгэй ол гынан баран били эмиэ хадир ыһыктан кэбиһии бар буолуон сөп. Да, Оччотугар хайдах ол буолуохтааҕый? онно биһи сөбүлэһэбит. Онтон бу 161 федеральный сокуоҥҥа ханнык пособиелар киирэллэрин этиэм да. Дьону утуйбат курдук. Бу в первую очередь пенсионный фонда нөҥүө пенсияны ылар дьоннорго бу сокуон туһаайыллар. Ол ата пенсион первый ну кырдьаҕастарга да бу пенсияны ылар буоллахтарына кинилэр обязательно уларытыахтаахтар. Биһи управление нөҥүө ылар выплаталар буоллаҕына наһаа элбэҕи уһуохтар. В первую очередь манна бу федеральный выплаталар киирэллэр да. Бу туохтар чернобыльстар киирэллэр. Чернобыльстарлар выплаталар барыта киирэр. Ман таһынан буоллаҕына аҕыс биир федеральный сокуон эмиэ о государственных пособиях гражданам, имеющих детей диэн сокуон бар. Ол онон буоллаҕына бу туохтар, ну детские пособия да, федеральный бюджеттан үбүлэнэр детские пособия, по уходу за ребенком полтора сааһыгар пособие киирэр. Уонна бу кэнники кэнники тахсыбыт законнар от 3 до 7 лет бу хамай кэнники время самый популярный сокуон буолла да. Бу ыам ыйын бүтэһигиттэн бу күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри биһи бу Дьокуускай куоракка сүүрбэттэн тахха тыһыынча заявлениены обработкалаатыбыт. Бу детское пособие от 3 до 7 лет эмиэ бу сокуоҥҥа киирдэ. Ол аата хайаан да карта мирга ылыахтаахтар. Он таһынан буоллаҕына, хаамай улахан сокуон буоллаҕына бу о государственных пособиях семьям, имеющих детей в Республике Саха-Якутия диэн. Ол аата биһи бу норуокка этэллэринэн кыра маленькие детские пособия диэн аатырар. Бу пособие эмиэ бу карта мирга барыахтаах. От ити сберкнижкалаах буоллахтарына, онно лаһадьыы буоллахтарына эмиэ картаҕа түһүөхтээх да? Хо бу манна сберкнижкаҕа киһи бэйэтин то любой пособиен да, пенсиятын да буоллун, социальный пособиены сберкнижкаҕа ылар буоллаҕына, то кини бырааба, сберкнижкаҕа ылар буоллаҕына туох да уларыйбат киниэхэ. Киниэхэ тут карта буолбатах буоллаҕа дии. Ол аата кини миргэ да көспөт, ол сберкнижкатыгар хачытынан туһанар буоллаҕына, кини ханна да кэлбэт да барбат даҕаны. Уонна почтаҕа ылар дьоннор эмиэ. Бу почтальон дьиэтигэр аҕалар буоллаҕына, ну, пенсияны дуу, или социальные выплаталары дуу, или отделение ну, Почта России баран бэйэтэ ылар буоллаҕына, бу эмиэ кинилэргэ хайаабат, дьайбат буолуо. Бэйэтэ ылар була. Оттон дьиэтигэр кэлэ аҕалан биэрэр буллахтарына? Дьиэтигэр аҕалан биэрэр буоллахтарына, эмиэ кини ханна да обращайся гыммат. Кини кредитнай картата суох буоллаҕа дии. Бу кредитнай карталаах эрэ дьоҥҥо дьайар хокун. Кредитный диэме банк картата дии. Это банковская кредит, это банковская карта. Кредитный диэн туһунан бутахта. А то в основном банковская карта, бир кредитное эме приложениелаах буолар. Ага. Сөп, оччотугар буллаҕына ити сайабылыанньаны хуруйуу ханнык баҕарар улууска олорор, тыаҕа олорор киһи эми бэйэтин дьаһалтатын социальный харалта бырабылыанньалары хуруйар буолла дии. Аха, то маны дьоҥҥон тон өйдөтөн биэриэм да бу отон үгүс биһиэхэ получательдарбыт в первую очередь ветераннар буоллаҕа дии. Бу ветераны труда, үлэ ветераннара, инвалидностаах дьоннор. Бу Дьокуускай куорат улуустартан уратыта диэн биһиэхэ социальная карта жителей города Якутска диэн баар. Бу Алмаас Эргиэнбанк нөҥүө оҥоһуллубута. Бу картабыт уже уонча сыл үлэлии турар. Ол иһин буоллаҕына Алмаас Эргиэнбанк үчүгэй диэххэ наада. Бу карта мир кини визаттан көһөрөр да буоллаҕына лицевой счета биир уларыйбакка хаалан хаалар. Биир Ол аата киһи, допустим, отон үс сыл тухары бу Алмаас Эргиэнбанк мир биэрэ турар. Туох баар получательдаргар барытыгар да. Ол ветераны труда, социальный карталаах дьоннор, инвалидностаах дьоннор, тыыл ветераннара кинилэр уже почти 95 бырыһыантан тахха дьоннор бу Дьокуускай куорат получательдары уже мир карталаахтар. Атын өҥөнү дьоннор була бу детские пособия, допустим, карта, это виза картаҕа ду, мастер-карт картаҕа ду ылаһырыппыт дьоннор баар буоллахтарына, кинилэр Алмаас эргиэн бааҥҥа баран карта мир уларыталлар, только биһи управлениетар кэлэллэрэ наада тоһох. Потому что лицевой счеттара биир буолан хаалар. Урукку визаларын кытта бу билигин Алмаас эргиэн банк хаҥа таһаарар мир картата лицевой счета биир буолар. Ото атын баннар Ол иһин биһи управлениебытыгар бу дьоннор кэлбэттэр, Алмаас эргиэн бааҥҥалар буоллахтарына. Онтон хаамай улахан иккис улахан бааммыт Сбербанк буолар да. Бу Сбербанҥа ото ветеран труда уонна бу инвалидностаах дьоннор уже социальный картаналар буоллахтарына уже Алмаас эргиэн бааҥҥа сылдьаллар. Сбербанҥа буолла бу детские пособия ылар. Отон в основном семьи с детьми да. Олор буоллаҕына Сбербанҥа на карту мир уларыталлар. Уонна буолла биһиэхэ биллэриэхтэрин наада. Биһи управлениебытыгар бу счеппутун уларыттыбыт диэн лицевой счеппут биһиэхэ уларыйда диэн биллэриэхтэрин наада. Ол иһин буоллаҕына бу биһи электронный почта арыйдыбыт специальный да смена бу экран көрдөрөргө буола да. Билигин көрдөрүөххэ ити ханна тиэрэрин аха. Смена 35 mail.ru диэн электронный почта. Манна киһи заявление суруйар, бу хаҥа лицевой счетун ыытар. Уонна буоллаҕына паспорт с пропиской бүттэ. Элбэх документы ирдээбэппит. Аха, ача бу билигин көстөр дичи смена аларанан тарды 35 собакamail.ru диэн почтаҕа көнөрү ыытан кэбиһэбит. Заявление ыытар, лицевой счет, уонна паспорт с пропиской. Ол форма заявления хантан көрөбүттүүр буоллахтарына, манна эмиэ көрдөрүөххүтүн сөп, биһи сайтпытын uszn.ru диэн. Аны эмиэ көрдөрүөххэ сайтпыт адреһа бар дии. Аха, бу кэллэ. Бу сайт аадырыһынан киирэн, сайабылыанньа бланкатын ити төрөппүттэр, холобура оҕолоох дьон уонна пенсионер, пенсиялаах дьон эмиэ болар була дии. Ото кинилэр миргэ бу Сбербааҥҥа уларытар буолах, или атын бааннарга да Сбербанк эрэ диэн буолбатах, атын кыра бааннар эмиэ бааллар, Газпром банк бар, ВТБ, АТБ да. Ол онно счеттарын уларытар буоллахтарына, бу биһи сайтпытыттан киирэн бланк заявление скачивайдан ылаллар. Уонна бу электроннай почтаҕа ыыттахтарына биһи уже биһэ кэлбэккэлэр эрэ биһи обработкалыыбыт счету. Бу көрөөччү суруйарса, бити сбер книжка тематыгар урукку курдук книжка диэн суох буолар дииллэр диэтини өйдөтөн биэриҥ баһаалыста дииллэр. Ини хэтиэххин хөптө ити эбитер банк үлэһиттэригэр. Ну, это бу уже кэлэр түһүмэххэ банковскай уже. Онно Урукку мир карталаах буоллахпына пенсия ЕДВ киирэр дуо диэн ыйтар. Биир карталаах буоллаҕына хайпитин курдук туох да уларыйыы суох. Кинилэргэ ол хаччылара миргэ түһэ турбут буоллаҕына түһэ турар. Мир картаны сатаан кырдьаҕастар туттуохтарын сөп дуо диэн. Карта карта курдук буоллаҕа дии. Онтон бу Дьокуускай куоракка питин курдук төрдөнтөн тахха тыһыынча социальный карта үлэлии турар. Ол онтон Улахан аҥаара бу биһи пенсионердарбыт тутта сылдьаллар. Ветеран труда. Онно бу көрөөччү мен тирэһини ыытыы зарплатнай картаҕа сөп дуо диэн, социальнай картары булуохтаахтар дуо диэн. Ото зарплатнай картаны бу бюджет үлэһиттэрин гиэнэ уже икки сылын барда быһылаахтар. Практически барыбытын көһөрбүттэрэ мир картаҕа. Ол иһин буоллаҕына, ото бу атын эйгэҕэ предприниматель игин буоллаҕына хамнаһын ол мир картаҕа ылабын дуо диэн ыйытара буолла. Отон ону эмиэ банковскай үлэһиттэртэн ыйытыахха наада. Уонна билигин ити холобура пандемиянан сиэттэрэн дистанционный үлээһин биир күүһүрэн турбула дии. Тени билин түмүк курдук этиэххэр холобура барытын электроннайынан чоҕон араҕалалар. Хаһан да бэйэлэрэ тахтарынан кэлбэттэр. Манна икки вариант бар да. Биһиэхэ бу электронный почта ыытыахтарын сөп. Оны иккис вариант буоллаҕына биһи маннык управление киирээһиҥҥэ биһиэхэ маннык туохтар балан дьааһыктар баллар. Для входящей корреспонденции. Ол онно бу же заявлениены толорон бараннар копия паспорта с пропиской уонна лицевой счеттарына аллахтарына биһи эмиэ аллах диэбит. Оччоҕуна биһиги билигин хадера бүгүн дьигинэн былааммыт быһыытынан ыксатар ханаалаах этиби Онтон манна сразу бу биһиги кыдьаҕастарбытыгар даҕаны да получателям бу эдэр да ыалларга детское пособие, ну, в первую очередь биһи управлениебытныгы бу карта мир детское пособие тарьер буолла. Потому что самый элбэх получатель бу ветеран труда өссө долгуйбаттар, потому что мирга олороллор уже. Бу детское пособие, особенно Сбербангалар, ыаллар хим бир расслабись гыммаккалар, бу билигин түгэннэн туһанан улартыахтарын наада. Сбербанга визаға атын мастер-картка деп болақтарына мирга уларатан баран аны биһиэхэ биллэриэхтэрин наада. Ити хаһаҥҥа диэри? Ото баһаҕан жылга Очаһын отун этэргэ дылы олорон хаалбакка билигин Да, билигин уже время баарыгар кинилэр заявлениеларын биһи отон баанга в первую очередь баанга олоротон баран биһиэхэ биллэриэхтэрин наада. Бу биһи карта вернее лицевой счет потун олороттубут. Ичи күҥҥэ 300 кире булатины барытын баттаһан ылан иһаҕыт. Ото билигин биһи выплаталары ыйга биирдэ оҥоробут. Билигин уже октябрьскай заявкалар хабыллан тураллар. Олата кинилэр эргэ карталарга ким биир ылаллар. Оны билин киирбит заявлениялар биһи ноябрьга дээр онтон планово обработкалаан бүтэриэхтээхпит. Сөп дьэм Семен Иванович олох тэргэ дылы маннык ыстаан биэрдиби пыһылах онон күбүһи көрөөччүлэрбит өйдөөбүттэр буолуо диһаныыбыт итиэннэ өссө төгүл санатыахха ити электронный почтаны баһалас сөсүбүйдүгүр дүрүккайыҥыра аадырыһы Бастаан сайт аадырыһы көрдөрүөххэ. Ол онно бланкалары көрөҥҥүт, сайабылыанньа толорон, паспортнай данныйдаргытын кытары бу уларыппыт. Прописканы ирдиибит. Потому что бу куорат олохтооҕо буоларын туһунан. Аха. Атын улуустар эмиэ бэйэлэрин пропискаларын ирдиир буолуохтара дии. Улуустар биһэ бербеттер буолар. Атыттар биир хаос буолуо дии. Аха. Бу электронный почта аадырыһы көстөр, онтон билин сайты көрдөрүҥ эрэ. Сайт аадырыһа бу бар. Бу сайтын тон үгүс киһи билэр диэххэ наада. Манна биһи выплатарбыт ханнык күннэргэ түһэрин көрө олороллор. Ол иһин это уже бу объявление көрбүт буолуохтаахтар. Просто бу хаҥа дьылга дыры уһаан биэрдэ диэн биһиэхэ пока официальный хурук кэлэ илик министерствобытыттан ол кэллэҕинэ хайаан да информациябытын хаҥаттан биэриэхпит. Сеп, махтанабын Семен Иванович. Үлэҕэр ситиһиилэри. Күнү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобул кэнниттэн бу элбэх көрөөччүбүт ыытыыта баан үлэһиттэригэр туһаайыллар курдук. Онон биһиги билигин аны Сунтаарга быһа холбонуохпут. Онно баан үлэһитэ биллэн турартын ирдэбилэ эмиэ кини үчүгэйдик билэр буолуохтаах. Онон ыытыыларгытын бэлэм түһүмэххэ бириэхпит. Онон биһинин биргэ буолуҥ. Да. Дьэ, кэлэр ыалдьыппыт бүттэ дии. Аха. Наһаа паникаламан. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө киэһэннэн манна бу WhatsApp-тарга эһиги ыйытыыларгытын көрөбүт. Сорохторо биллэн турар оттон пенсионный фонда үлэһиттэригэр туһайыллар курдук бу пенсияны дьиэҕэ аҕалыахтарын сөп туол төлөбүрдээх тойун диэн ити барыта пенсионный фондаттан оттон биһиги ити тиэмэҕэ эмиэ кэпсэтэ сылдьыахпыт. Итиэннэ манна ыйытыы баар. Россельхозбанк буоллахпына, ол бааҥҥа мин миргэ олортехпын наада диэн наада. Ол аата биһиги билигин ахсынньы 31 күнүгэр диэри ханнык баҕарар баантан ылар буоллаххына, ол бааннарга мир картаҕа уларытыахтааххын диэн ирдэбил турар. Онон кытаатыргытыыр ыҥырабыт. Онуттан билигин биһиги баан үлэһитин кытта кэпсэтиэхпит. Манна Сунтаар улууһун, Сунтаар сэлиэнньэтин Сбербаан салаатын салайааччыта Лилия Вакумова биһиэхэ тахсар. Лилия Валентиновна, сибээскэ бааргын доо. Үтүө киэһэннэн. Аха, үтүө киэһэннэн. Лилия Валентиновна, миэхэ баһаста көрдөрүҥ. Эфиргэ мин көрө, бастаан мөссүөҥҥүн көрүөхпүн наада. Бу, Лилия Валентиновна үтүө киэһэнэн. Үчүгэй Үтүө киэһэнэн. Аха, дьиэҕэр тиийэн олорор эбиккин диэн. Иһиллэр аха. Аха, үлэ чааһа бүппүтүнэн диэххэ. Дьэ, Лилия Валентиновна, бу Араха билигин эн баан үлэһиттерин барыларын аттарыттан араха хоруйдуур киһи буоллуҥ быһылаах, представитель буоларын быһыытынан. Бу мир картаҕа көһөрүү ньымата төһө уустугуй? Дьонтон саҕалыаххара. Бу диэтэххэ дьиҥ олох судургу киһиттэн ирдэнэрэ диэн паспордаах эрэ буолуон наада. Паспордаах буолар уонна пенсионный выплата дуу, социальное пособие түһэр буоллаҕына, кэлэн биһиэхэ эбэтэр холобур онлайн көмөтүнэн астарын эмиэ сөп. Аха, ол ата тиийбэккэ даҕаны онлайн эмиэ астарын сөп. Аха. Хас биирдии киһиэхэ билин үксүлэригэр холобур Сбербанк картата баар. Ол хас биирдии карталаах киһи мобильное приложение диэннээх аһара судургу киһи өйдөнөр баҕайы приложениета. Онно киирэҥҥит эһиги бэйэҕит бааҥҥа кэлбэккэ эрэ харантыынан сибээстээн дьиэҕитигэр олорон астарыаххытын сөп. Оттон бу төһө оҥоһулларый бу банк картата? Мир туһунан карта буолар буллаҕа дии? Туһунан карта ха. Оччо счета эмиэ батын буолар да? Холобур буоллаҕына урут буолан эрдэ биэс хас сыллааҕыта маэстро социальный диэн аһылла сылдьыбыттара. Онно уруккуттан пенсиялар түһэ сылдьар буоллаҕына эмиэ ити автоматически бэйэтэ мир социальный буолан кэлэллэр. Онно кэлэ тураллар, ылаллар. Онтон өскөтүн визаҕа эбэтэр мастер-карт диэн картаҕа түһэ сылдьыбыт буоллаҕына кэлэн саҥаны астарыахтарын наада. Эбэтэр онлайн бэйэлэрэ. Көрөр, ол ата иккис карта быһыытынан бэриллэр буолла дии. Холобура, ол виза уонна мастер-карт буллахтарына дии. Оннук курдук. Оччоҕуна били онлайн-мар миэхэ икки картаны көрдөрөр дуу? Көрдөрөр аһаа. Холор визаң туспа эми көстө сылдьар буолар, мир картаны эми туспа көрдөрөр. Төһө түргэнник оҥоһуллар диэтигиний? Холобур, буоллаҕына заказтаатахпытына билигин аһара түргэтээн турар. Бу биһиэхэ холор улууска Сунтаарга дии 10 күнүнэн, 12 күнүнэн уже картабыт биһиэхэ баар буолар. Манна Лилия Валентиновна ыйыталлар көрөөччү ыйытар. Туох диэтибитий? Хамнаһы ылар карта мир буоллаҕына ол пенсияҕа уонна социальнай пособиеларга барсар дуо диэн. Холобур, федеральный 161 федеральный закоҥҥа олоҕуран холобур именно мир карта буолуохтаах диэн. Ол иһин зарплатный уруккуттан түһэ карталаах буоллаххытына онно даҕаны түһэттэриэххитин сөп. Ча счетун биэрэр булахтара дии. Реквизиттэрин ылаҕыт уонна оннук биэрэҕит. Уонна бу көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар наһаа элбэх ыйытыы баар сөп, онтон кыра-кыралаан киирэн иһиэххэ Холобура, мин почтаттан баран ылар этим уонна мир картаны оҥотторбутум, сөпкө оҥотторбуппун да сыыһа дуу диэн ыйыталлар. Оттон ону холобур почтаҕа тыараһыаха бэйэҕитигэр удобный буоллаҕына оннук дьыала сөп. Эбэтэр мир картаҕа түһэриэххин баҕарабын диэтэххинэ реквизикин пенсионный фоҥҥа диэн биэриэххин наада. Аа. Аха. Холобур ити биньиэриттилэр батта почта алаһадьыбыта почта алаһадьахтарын сөп диэн. Оны элбэх киһи астарда мир картаны почта алаһадьыбыттарын иһин ону холобур өскөтүн астарбыт буоллаххытына эһиги пенсиятын көһөттөрүөххүтүн сөп. Холор Сбербанк биһи мир картабыт киэнэ пенсияҕытын иһи уурунар буоллаххытына картаҕытыгар уурун сылдьыттаххытына үс аҥаар барыһын сыллааҕыга да ааҕан эһиэхэ дохуот эбэр. Дохуот эбэр? Уурунуугутугар. Өссө төттөрүтүн хаччы ылар диэ. Э, хаччы биэрэр диэ. Хачча биллэр аха. Реквизит уларыйар дуо диэн көрөөччү чопчулуур диэтилэр. Визаттан Мир картаҕа буоллаҕына уларыйар. Визаҥ реквизит атын буолар, Мирин кэнэ эмэ уларыйар. Хаҥас счет арыллар. Оччоҕуна уларыппыт реквизитин пенсионнай кэлдьэр буллаҕа дии. Манныгас түгэн баар. Холобур, билигин пенсионнайдар эмиэ бата эмиэ харантыынан сибээстээннэр электронно ылаһатыыллар. Онон биһиэхэ олох судургу буолан турар. Сбербанк онлайн нөҥүө холобур картаҕытын биһиэхэ ыла кэллэххитинэ бу үлэһиттэр көмөлөһөммүт, эһиэхэ көмөлөһөммүт электронно биэрэр буоллубут. Улаата бу клиент ылан реквизитин пенсионный фонга баран биэрэр наадата суох. Курдары через госуслуга сайтына киирэммит онлайнынан подтвержденный госуслугалаах буоллаххытына ону курдары барар. Итини баһасы чопчулуохха эрэ кырдьык холобура кини бу Сбербанк онлайн нөҥүө оҥоттордо кини картатын кыайан баран ылар кыаҕа суох баҕар изоляцияҕа олорору буолуо баҕар тахсыбаты буолуо эбэтэр кыайан тиийбэр кыаҕа суох буоллаҕына оччоҕуна хайдах быһалаахтык кини тиксэрэрий өссө чопчулуохха. Картабыт холобур заказтыыбыт. Заказтаннаҕына сарсыныгар үүнүгэр уже карта нүөмэрэ бэриллэ, счета арыллар. Бу Сбербанк онлайн-бытыгар киирэммит бу картабытын активировать диэн кэбиһэбит. Оччоҕуна бу картабытынан онлайн бу илиибитэ туппакка сылдьаммыт тутта олорохпутун сөп. Уонна ол же Сбербанк онлайн приложениенан киирэммит перевод пенсии Сбербанк диэни талын суруйаммыт, ол мир картабытын түһэттэр эдин курдар оҥотторобут. Оччоҕуна эһиги пенсионный фоҥҥа барар наадаҕыт суох, холобур, билигин хаһан кэлиэхэтигэр дылы Сбербанкҥа үс ый холобур картаат кэлэн баран эһигини кэтэһэн сытар. Үс ый сытар. Үс ый сытар. Аха. Уонна урукку курдук сберкнижка баар буолар дуо диэн? Урукку курдук сберкнижка баар. Лили Валентиновна, уонна манна көрөөччү мити хуруйбута Оны ити көрдүү хатыыларобун. Төлөбүрдээх этте мөһөөх, хылгы этте мөһөөх ылар дииллэр диэти төһө оруннааҕый диэн ыйталлар. Мир карта эми арахсаллар социальный пенсионный диэн баар сеп. Онтугуйбут биһиэхэ именно годовой обслуживание диэн босхо. Оннук хаччы ылбат. Онтон классическое диэн баар. Улаата холор индивидуальный мин бэйэм туттуохпун баҕарабын диэн. Онтуҥ сэттэмэһээк биоһон сыл бастакы сылыгар буолар, икки сылтан түөрт биоһон. Уонна золотая мир карта диэн баар. Онтугуйбут буоллаҕына сыллааҥы төлөбүрэ 3 тыһыынча буолар. Туй. Ол туох ортолаахтарый? Аха. Холобур, буоллаан лимиттеринэн арахсаллар, тарифтара уларыйан биэрэр. Улахан сумманы золотой картаны улахан сумманы устуохтарын сөп, суточный лимиттер улахан. Классическай кини арыйкара буолар. 105 тыһыынча сутка устуохтарын сөп, без комиссии диэн. Оччоҕуна социальнай өйтө өҥөнү төлөбүрү ылар дьоҥҥо хайата табыгастааҕа ити үс картаттан босхото бос ото хыллааҕыта босхо Ага, именно социальный ылабыт диэн для социальных пособий и пенсий диэн мир карта буолар. Онтуйбут бесплатный буолар. Оччону чопчулуохтарын наада битти. Холобура бу хастаах киһи тиийдэ мин биир тиийдэ даҕаны мин мир картаны оҥотторобун эрэ диэн кибиһиэ дьону кини талларар булаххыт эһиги. Ханныгы ылаҕыт Эбэһээт эбэһээт ыйытабыт туох ханан астараҕат диэн. Холобур, зарплатаҕа дуу, пенсияҕа дуу, пособияҕа дуу, или бэйэҥ индивидуально туттаргар дуу диэн. Холобур, зарплатнайбыт Сбербанк кэннигэр эмиэ зарплатный проегынан туохтааннар мир карталар бар эмиэ бесплатнайдар. Золотой даҕаны, классическай даҕаны. 16 саастаах оҕо мир картаны оҥотторуон сөп дуу диэн ыйытар. Ханнык баары карта 14 саастарыттан пааспарыллылар даҕаны оҥотторуохтарын сөп. Ээ, сөп эдибит. Аны маннык ыйытар көрөөччү пенсия мир картаҕа түһэр, оттон ЖКУ почтаттан автоматом көһөр дуо диэн. Автоматом көспөт, эһи ЖКУ-тун миргытыгар көһөттөрү баарытахытына мир реквизит ылаҥҥыт ол социальныйдарга дьэн биэрэхтин наада. Эти манна көрөөччүбүтүгэр өссө чопчулуохха, холобура, наличканан ылбат буолуобут дуо диэн. Ол аттан дьиэтигэр ылар, аҕалан биэрэр буоллахтарына, почтаҕа ылар буоллахтарына, кини картатын суох буллаҕына ылыан сөп диэтибит барытын ыла олорор. Пенсияны холобура. Картаҕа түһэр ордук диэтэххинэ реквизикытын дьаат. Мин оҕом пособиеларын барыта сберкнижкаҕа түһэ сылдьыбыта, октябрь ыйтан сберкнижка түһүөн сөп дуо диэн түһэр диэтибит Түһэр аһа. Уонна атын бааннары холобура эн билэҕин дуу уонна оттон эксперт курдук эттэххэ атын бааннарга мир карта көһүү диэн син биир бар була дии Россельхозбаан деген холобура. Оннук баар, онтон гынан баран холобуру Россельхозбаан хайдах быһыылаах үлэлиирин Оннук оннук бу диэн миргэ көһөр була дии. Аха. Сиһили ханна билсиэххэ сөбүй? Бааннар бэйэлэрин бааннарыттан болу да? Сиһилии холобур хас биирдии улууска Сбербаан филиала барыта баар, онно тиийэн билсиэхтэрин сөп, эбэтэр бу Сбербаан бэйэтин сайтыгар киирэн көрүөхтэрин сөп. Сөп. Лилия Валентиновна бүгүн бу үлэ кэнниттэн дьиэҕэр кэлэн биһигини кытта холбоспуккар уонна маннык курдук иһитиннэри оҥорбуккар махтанабын. Ордук чуолаан Антон тыа сиригэр эһиги бу тыа дьонун кытта алтыһа үлэлии сылдьар дьон маннык холбоноҥҥут сөбүлээбиккит олус үчүгэй. Онон эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри. Махтал. Бары доруобай буолун. Оннук күнү көрөөччүлэрбит өссө төгүл санатыахха, бу ахсынньы 31 күнүгэр диэри диэн уһаан биэрдэ. Туох баар социальнай көмөнү, пособиены ылар буоллаххытына, мир картаҕаны бу ахсынньы 31 күнүгэр диэри уһаппакка, наҕылыйан хаалбакка, билиҥҥэттэн сайабылыанньатын суруйан оҥотторо олороргутугар баҕарабыт. Уонна дьэ билин күнү көрөөччүлэрбит кэлэр түһүмэхпитигэр олус интэриэһинэй сонуннаахпыт. Ол курдук Москваттан биһи быһа холбонуохпут. Щепкин аатынан театральнай үрдүкү училищеҕа биһиги оҕолорбутун саҥа куратор, салайар куратор ананна Россия народнай артыыһа кинини кытта билсиэхпит. Онон Людмила Титова дьэ маны сибээстээн эттэххэ, маны даҕатан эттэххэ кини артыыс быһыытынан театрга үлэлиир уонна бастакы преподавательскай үлэтэ буолар. Онон кэлэр тиэмэхэ көрсө. Мен нуччалабын билигин. Бастаан да? Угу. Эфирге олоробун эрийэҕин. Республика олохтоохторун тиһигитэр сонуну иһитиннэрэбин. Ол курдук Москва куоракка Щепкин атынан үрдүкү Тиммила Титова иилиир саҕалыыр буолуоҕа. Тон кэпсэтиибитин саҕалыы хиннена бастан туран бу Людмила Владимировна монологуттан, испиктээкиллэртэн быһа тардан көрөн аһарбыт диэн Все мне, да, да, сегодня дома вам помочь. У вас же были мысли меня вознаградить. Начинается. Стоит только разбогатеть, все хотят залезть в карман. Не на ту напали. Дьэ, ити монологун биһиги көрдүбүт. Дорогие друзья, теперь переходим на государственный язык, на русский язык. Людмила Владимировна, добрый. Скажите, Да, пожалуйста, спасибо. вот со зрителями Республики о впечатлениях, как вы приняли такое предложение, во-первых? Ну, я сомневалась. Вот. Но потом надо сказать, что какие-то разговоры о курсе, которые как бы в театре говорят, и педагоги-то, были очень хорошие. И мне понравилось, что как-то их уже оценили, их представления, первый семестр, что это талантливые ребята. Видимо, это как-то меня подвигло на такой, в общем, мой гражданский подвиг, потому что я, конечно, сомневалась. В первую очередь, ну, во-первых, я очень давно работаю и много помогаю и режиссерам в театре, и как бы понимаю, что я делаю. Мне бы хотелось не только научить их какому-то актерскому мастерству, я бы хотела в первую очередь выпустить думающих артистов и думающих людей. Потому что, как ни странно, что артист вроде как живет там сердцем, там душой, но прежде всего артист живет головой. На сцене он работает головой. А все остальное это уже зависит от его таланта. Но если он умный, даже при каких-то средних абсолютно как бы возможностях, он может сделать многое в театре и может сделать в своей театральной судьбе, я так думаю. Мне бы хотелось, чтобы они думали, прежде всего думали. Давайте еще раз посмотрим ваше вот выступление на сцене, да, в театре. Давайте еще раз посмотрим, после этого вот продолжим. Ну, какой-то вы комические какие-то все куски. Давайте еще раз. Ну, Все мне, да, да, сегодня дома и деньги, и Всё вам, мебель. всё вам, все вам. Сегодня утром сделал завещание, когда вы были в саду, я обмакнула перо в чернила. И смотрели. Хочу в глаза посмотреть. Какие глаза-то? Захотел он меня обидеть. Ну, бог с ним. Я потребую, я возьму. Деньги мои. Ведь как жить тебе? Ведь все взял, все взял. Конечно, не надо мне его, не надо. Хоть бы деньги воротить. Ведь почти все мое состояние я хочу получить. Нет, помилуйте, я возьму. Я возьму. Да за что же я ему подарю после такой обиды? Великолепно. Людмила Владимировна, вот как вы с творческой деятельностью будете ли совмещать именно цену с преподаванием? Ну, мне кажется, что у нас, в общем, все педагоги в основной своей массе, они все работают в театре. И, в общем, пока нет у меня таких репетиций сейчас, поэтому мы начинаем работать очень рано с ребятами, в 9 утра. У них почти все уроки мастерства, за исключением, по-моему, 2 дней только с обеда они работают, а все остальное они работают в 9 утра уже. То есть они планов громадье, но... Может быть, я погорячилась, мне хотелось очень много сделать, потому что опыт студентов в театре. Сейчас это самое хорошее время для них. Пробовать, пробовать, иметь много-много-много в своем каком-то вот, в своем личном репертуаре. И я хочу, чтобы они в первую очередь и другим людям. Но для этого нужно именно пробовать, смело пробовать, не бояться ничего. А это может быть только от количества. Как говорят, артист растет на хороших ролях. Так и студент тоже выпустил. Пришел в театр, и он мог многое. Ну, не все, но много. Ага. Я очень рад, что вы отметили наши студенты вот именно, вот, в первую очередь, дисциплина. Вот в 9 утра они уже на сцене стоят. Вот это вот самое главное, я думаю, в театре. А, и как, какую... Просто сейчас тяжелое время, много болеют, и, конечно, вдохновило, потому что мне показалось, что, может быть, это потом на самом деле ни во что не выльется, но, во всяком случае, первое знакомство было такое обоюдно радостное. Но есть, скажем так, не специфика, есть сложность, потому что... Вот мы сейчас как бы замахнули, чтобы сделать Шукшина в 2 вариантах. В русском, это, чтобы они умели и делать, и слышать речь русскую, шукшинскую, необычную, да, вот. А с другой стороны, не хочется, чтобы они отрывались от родного языка. В этом сложность. А в том, чтобы передать какие-то ощущения, хотя они сами очень, очень здраво рассуждают, они говорят, что у нас, например, в отличие от русских, проявление каких-то чувств достаточно скупы, и они это все понимают. Что у нас, например, так бы не реагировали, как мы сейчас вот реагируем, да? У нас, я говорю, тем более в деревне, я говорю, ну это очень похоже на шукшинскую деревню, там тоже нет открытых чувств, они тоже все закрытые люди. Но мне нравится, что это они начинают как бы понимать это, они об этом говорят. Ну, они уже первый год отучились, а уже второй год получается, да? Они вообще... Да, ну первого года-то мало было. Они же, в общем, закрылись рано очень. И, да, да, общем, да. После, да. считай, после зимы уже никто не работал. А первые части, это же самая такая, ну, чего стучали, там что-то хлопали. А, честно говоря, вот наш якутский народ, мы очень такие, можно сказать, закрытые, да? Вот менталитет у нас такой. А ты вот отличаете, да, это? Вы уже, наверное, заметили. Да, но, как ни странно, они, наоборот, им очень хочется играть в открытую игру. Вот в какие-то открытые эмоции. Мне очень понравилось. Просто на самом первом занятии мы стали делать этюды, и когда маленькие девочки, которые самые маленькие, их там, они на такую открытую эмоцию выходили со слезами. И я вот за это как бы сразу ухватилась, думаю, боже мой, это можно использовать. У них очень-очень как бы душевная подвижность. Очень хорошо. И в конце, как вывод, скажите, пожалуйста, артистами, философский вопрос такой, артистами рождаются или можно стать? Ну, наверное, чтобы захотеть стать артистом, захотеть. Это врожденное, да. Вот чтобы вдруг тебе в голову пришла мысль стать артистом. Она должна родиться. А уже каким ты станешь артистом, это зависит, ну, скорее даже, может быть, от судьбы и от желания твоего. Когда-то я тоже хотел стать артистом. Хорошо, Ну, что, так, можно сказать, к стал. сожалению, не сбылась моя мечта. Ну ладно. Людмила Владимировна, спасибо вам большое вот за столь такое вот уделение времени, да, спасибо вам творческих успехов, благополучия и, главное, здоровья. Спасибо. Спасибо, спасибо. Всем здоровья, главное. Спасибо. Удачи. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ ити курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт студиябын ахтыбыт да эбиппин. Студияҕа олорон биэриини ыытар олус үчүгэй. Онон күндү көрөөччүлэрбит күн ахсын биһиги биэриибитин көтүппэккэ көрөр буолаарыҥ. WhatsApp-ка да суруйар буолаарыҥ, санааларгытын да эмиэ үллэстэр буолаарыҥ. Үтүө киэһэнин, чэгиэн чэбдик сылдьыҥ, доруобуйа эрэ буолун. Көрсүөххэ диэри.